Good morning, family members. Aji Phojira Khobor dule apni khan sob ke bi welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka dule Lotha Middle Range Students Union khan pra tu juntu tai khan pra hoile indefinite ban rakhina thaka tu Lotha Middle Range laga jurisdiction Wokha district laga bhitor dule juntu tai khan pra March 18 laga din 2 baji pra shuru kuribo koina thaka dule etu khan ke dule etia karne suspend kuri kena ase koina koa ase. Aru etu decision dule tai khan pra ki nimite suspend kurise koile tu yate juntu tai khan laga mang thakise, etu mang ke dule concern department pra aru prime contractor MS North East Enterprises khan pra dule tai khan ke tu assurance ekta di kena koise ki tai khan laga demand upor te hoile tai khan pra sai dibo koina koise. Aru etu nimite hoile tai khan pra olop din karne hoile jita tak tai khan laga demand khan tu fulfill nahobo, nohoile bi tai khan la juntu concern department khan ase, etu khan pra hoile assurance bhal ekta di kena thaka tu etu ke fulfill nakuribo, etu homoi tak tu hoile tai khan pra etu suspension tu rukhai kena ase koina janibole pai ase. Mane tai khan pra juntu etu ban ase, etu ban tu hoile olop din nimite rukhai kena ase koina khobor pai ase. Yate Lotha Middle Range Students Union khan pra tu hoile contractor khan ke tu bishi mon khushi pa laga janai ase. Kile mane contractor pra tu hoile etia finally tai khan laga demand upor te etu sai dia tu hoile aru etu upor te March 25 laga time pra tu tai khan laga juntu kam ase, etu kam ke bi aru shuru kuribo koina, mane etu rukhai na thaka kam ke tu hoile aru bi shuru kuribo koina koa ase. Aru April 30 napuncha age te tai khan laga etu kam khan tu sob khotom kuribo koina bi yate contractor pra tu hoile tai khan laga mang upor te etu jawab dise koina koa ase. Eastern Nagaland Public Emergency Control Room, Tuensang Headquarters khan pra tu hoile sob invitees khan kun khan tu March 19 laga din te emergency meeting te awole ase, etu khan ke tu hoile ekta advice di kena ase, aru etu ekta tu hoile information bi tai khan pra kurina ase. Aru etu ki information ase koile tu tai khan sob ke bi hoile March 19 laga meeting te ahi thaka homoi te tai khan nijor nijor laga private gari ekla lui kena ahibi koina koise. Aru yate nijor laga personal bodyguards khan tu eku bi lui kena naibi koina bi tai khan pra guide kurise koina koa ase. Etia tu hoile koa nishina tai khan tu hoile etu meeting te jabole ase March 19 la din te, hoile bi tai khan sob bi hoile kiman dangor manu thakile bi tai khan nijor laga personal gari etu thakibole ase, mane private gari khan, aru etu upor te hoile bodyguards khan kun bi ena nathakibo koina bi koa ase. Aru yate ENPO khan pra tu hoile sob business establishments aru public movements khan, vehicle laga movement, mane gari khan aha jaha khan, etu khan hoile educational institution khan, mane school khan, colleges khan, kun khan tu Tuensang town laga bhitor te ahe, etu tu hoile etu din te bon thakibo koina koa ase. Kile mane etu meeting nimite tai khan pra tu hoile etu sob bon kuribo koina koa ase. Aru etu bon thaka tu hoile, etu bon te kun khan ke effect nakuribo koile, kun members khan juntu hoile tai khan etu meeting attend kuribo jai ase, tai khan nimite etu ban tu eku bi dikdar nahobo koina koa ase. Medical emergencies khan, fire aru emergency services khan, etu khan tu hoile etu juntu ban ase, etu pra eku dikdar nahobo koina bi etu juntu hoile ENPO khan pra janai kena thaka khobor tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Viewers khan, apni khan sob pra bi hoile moi olop din age te Priyanka laga upor te hoile ekta juntu hoile donation laga ekta video, nohoile bi ekta charity laga video banai kena thaka tu hoile etu tu apni khan bishi manu pra modot kura tu hoile etu janibole pai ase. Yate Priyanka khan bi hoile tai laga juntu, jodi kunba notun viewers khan jodi etu najanile tu hoile Priyanka tu hoile tai laga kidney duita bi fail hoi kena thakise, aru tai tu hoile moi laga nijor sati laga hi khandan manu khan ase. Aru etu upor te hoile etu laga mamla upor te moi bi khobor pa piche te moi bi ekta hoile charity laga video banai kena tai ke bi olop tai laga family members khan ke modot dibo koina etu video banai thakise. Juntu tu hoile viewers khan, family members khan, apni khan sob manu para bi age ahi kena 1 taka, 2 taka para loi kena 10 taka, 20 taka, 100, 200 bi ena para apni khan para donate kurina ahi ase. Etu para hoile aman para at least 30,000 ena plus tu hoile aman para contribute kuribole pari kena ase. Etu hoile tahan tu hoile Hyderabad etia treatment nimite jabo ase. Etu karne viewers khan aman para ekta hope rakhi ase. Etu hoile tai khan laga juntu kidney laga transplant laga cost ase, etu hoile 15 lakhs ena ase koise, mane 15 lakhs ena ase koina koise. Aru etu hoile eku bi sufficient nohoi, etu karne tahan aru bi modot lagi ase. Etu karne viewers khan, moi aru bi etu hoile bar bar etu charity la video kobole bi mon nai, kintu hoile tai khan ke ekta modot dibo koina moi la viewers khan para hoile aru bi age ahi kena, mane jodi kunba para dise etu tu eku nai, nathaka manu tu upai nai, kintu hoile jun ase, mane jodi kunba dibole pare koile tu apni khan bi contribute kuribole paribo. Moi GPay la number nohoile bi account laga number, IFSC code khan tu hoile description te rakhi na thakibo koina aman la viewers khan kiman jon sai ase, apni khan sob ke bi ekta request ekta kuri di ase, aru apni la upor te hoile iman dangor ekta modot kurina thaka tu, iman biswas kuri na hoile contribute kurina thaka tu hoile, etu tu aman sob para bi bishi khushi pai na ase koina family members khan apni khan sob ke janai di ase. Aru etu biswas rakhi ase, Isor para hoile apni khan sob ke blessed ekta kuribo koina. Aru etu upor te hoile jodi kunba tu hoile poisa taka para modot kuribo napare koile bi, juntu hoile Priyanka laga health nimite prarthana te yad kurile hoile tai laga health recover hobo koina aman para ekta hope rakhi ase koina viewers khan sob ke bi janai di ase. MLA aru advisor Temjen Menba P pra tu hoile 29 Jangpetkong Assembly Constituency laga Chungliemsen bosti jun tu hoile tate phine tu tai pra ekta ambulance tu hoile donate kurishe koina koa ase. Yate X te post kuri kena hoile Temjen Menba pra tu Isor ke hoile bishi thanks di kena jun tu hoile Isor pra tai khan laga upor te ashish kuri kena hoile tai pra ekta ambulance tu Chungliemsen bosti jun tu hoile 29 Jangpetkong Assembly Constituency ase, tate laga bhitor te manu khan ke dibole para tu hoile tai Isor laga upor te bishi khushi pai kena ase koina bi yate MLA aru advisor Temjen Menba P pra koi kena thaka khobor tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Dimapur aru Kohima jun tu hoile notun rail line project hoile kuntu Sipema bosti Medziphema circle laga bhitor te tate phine laga hoile jun tu ekta tunnel ekta hoi thaka tu etu laga upor te kam tu shuru hoise koina koa ase. Aru etu tunnel tu hoile Dimapur Kohima new rail line project laga tu bishi ekta longest thakibole ase koina koa ase, mane bishi ekta lamba thakibole ase koina koa ase. Yate khobor pala hisab te hoile etu tu 6610 meters laga hobo. Aru etu hoile koa nishina 12 kilometer laga ekta lamba rasta thakibole ase, jun tu hoile tai khan pra etu ke kati kena mane carved out kuri kena hoile hills pra tu pahar pra etu khan ke kati kati kena hoile yate tunnel number 7 jun tu Sipema bosti te ase, portal 1 laga bhitor pra tu hoile etu khan tu railway official pra tu hoile etu update dise. Aru yate hoile tai khan pra etu bi koise ki etu jun tu kam ase etu kam tu hoile ekdam bhal pra jai ase koina koa ase. Aru etu tunnel pra tu hoile connectivity ke aru bi promote kuribole ase aru accessibility ke bi promote kuribole ase, etu especially region laga bhitor te koina bi railway khan pra koise. March 18 laga phojir 1 baji nishina te hoile yate Madar railway station laga usor te Sabarmati Agra superfast train tu hoile jun tu tai laga engine aru charta coach khan tu etu khan tu hoile train laga leak pra jun tu mane train tu jute birai thake railway track tu hoile tate pra tu hoile derail hoise koina koa ase, mane etu track pra tu hoile tai khan tu aru bi tai khan palti hoi jaise koina koa ase. Aru yate tu hoile kun bi manu khan jokhom pa laga nohoile bi casualties khan etu khan tu hoile eku bi khobor tu kuri kena nai koina koa ase. Kintu yate jun tu derail hoi kena thaka coaches khan tu aru engine khan tu hoile tai ke tu wapas track te anibole etu tak bi kam kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Sunday laga din te hoile Border Security Force khan pra ekta information di kena koise ki ekta Bangladeshi smuggler tu hoile yate North Tripura laga Magnolia area te hoile tai ke tu BSF khan pra morai dise koina koa ase. Yate hoile boundary te Bangladesh laga jun tu boundary ase tate phine tu hoile BSF aru etu Bangladeshi smuggler laga majot te firing hoi kena thakise koina koa ase. Yate BSF khan pra claim kurina koise ki 25 to 30 smugglers khan tu hoile India laga boundary bhitor te ghusi koshish kuri thakise koina koa ase. Aru etu upor te hoile jun tu BSF khan ase tai khan pra tu etu jun tu smuggler khan ase tai khan ke rukhabole koshish kurise koina koa ase. Kintu tai khan pra tu hoile eku bi kotha nahuni kena BSF laga jawan khan ke ulta hamla kuribole shuru kurise koina koa ase. Aru yate government laga property aru etu pore BSF khan laga jan upor te asurakshit thaka mane safety nathaka nimite hoile tai khan pra bi firing kurise koina koa ase. Aru yate firing kuri thaka nimite hoile ekta smugglers ke tu lagise koina koa ase aru tai tu hoile mori jaise koina koa ase. Aru etu hadsa tu hoile khali etu jun tu Bangladeshi smuggler ekta nohoi kena yate BSF mane Border Security Force laga jawan ekjon bi hoile tai laga matha te lagi kena ase aru tai tu hoile district hospital te etia tak bi tai treatment loi ase koina khobor pai ase. Etu jun tu Bangladesh national ase, kun morise, tai tu hoile 23 sal laga thakise aru tai tu hoile Saddam Hussein thakise koina koa ase. Assam Rifles khan pra Mizoram Police khan logote mili kena hoile 15 March laga din te Mizoram laga Champhai district laga Zokhawthar area te hoile 37 gram heroin tu kuntu tinta soap cases laga bhitor te hoile juntu laga market value tu 25.90 lakhs thakise koina koa ase, etu khan tu hoile dhuribole parise koina koa ase. Aru etu mamla opor te hoile tai khan pra duijon maiki khan ke bi arrest kuri kena ase aru tai khan laga opor te investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Ministry of Minority Affairs khan pra tu hoile Nagaland laga state ke 172.108 crore poisa tu hoile allocate kuri kena ase koina koa ase. Aru etu tu ki karne ase koile multidisciplinary sports complex aru women entrepreneurship facilitation centers khan ke hoile development kuribole nimite ase koina koa ase. Etu hoile moikhan pra akha rakhi ase, Dimapur hoile iman sal pra ekta stadium bani thaka tu hoile etu bar tu etu poisa tu ekdam right usage hoina etu stadium bi complete joldi pra joldi hoi jabo koina. Kile mane hoile etu ke dikhi dikhi na moikhan tu hoile dangor howa ase, bura bi hoi ase, Hoile bi etu hoile etu tak bi complete nohoi na ase, kintu aman pra akha rakhi ase. Etu poisa khan pra tu hoile etu stadium bi ekta, juntu ekta sports complex ekta ase, etu tu bishi dangor ekta stadium ase. Etu bi hoile jaldi pra jaldi khotom hoi jabo karne aman pra ekta hope rakhi ase koina viewers khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.